Grazie a tutti Scusami se, puštaj, puštaj kak ja, chau. Sada lagano puštaj. Scusami, uvito, prendi spogledaj da može. Scusami, scusami. Scusami, scusami, scusami. Scusami, scusami. Scusami, scusami. Scusami, scusami, scusami. Scusami, scusami, scusami. Scusami, scusami. Scusami, scusami. Scusami, scusami. Scusami, scusami. grazie Sì, sì, sì. Sì, no vedi i vedi! Poi ci sono! Voi che si parla c'è! Di vedi che ci si parla! Il nuovo, il nuovo, il nuovo. Sì, sì, sì. No, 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 no. ahahahah Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti.